Саламатсыз дарма. Бүгін сіздерге малды сату, сатып алу үшін малтабу қосымшасын жүктеп алу көрсетеміз. Android телефондарда Play Market-ті тауып аласыздар. Play Market приложениесін көріп тұрғандарыңыздай осыған кіресіздер. Play Market. Жоғарғы жағына іздейтін жеріне малтабу. Малтабу деп жазсаңыздар шығады. Малтабу кезетке басасыздар. Бірінші малтабуға кіресіздер. Енді міне, установить деген шығады. Осы установить дегенді басып, телефондарыңызға жүктеп аласыздар. Төмен қаратай түссеңіздер, жазылып тұрады. Енді міне, малтабу кезет қосымшасы телефондарыңызға жүктелгеннен кейін, открыть деген нұсқаулығын басасыздар да, малтабу кезет тегін қосымшасына осылай кіре аласыздар. Малды сату, сатып алу бүкіл осы қосымшаның ішінде. Міне, көріп тұрғандарыңыздай, өздеріңіздің жеке кабинеттеріңіз бар болады. Төрт түлік, көтерме саудада 10 бастан жоғары малды таба аласыздар. Үй жануарлары, жем шөп, қызметтер және техника, ауыл шаруашылық өнімдер, азық түлік, жұмыспен қамту барлығы осы тегін қосымшаның ішінде. Рахмет!